Bueno amigos queridos de YouTube, hoy les traigo el nuevo video y hoy vamos a hacer un unboxing de esta caja que dice feliz fiesta, que me la trajeron ayer para Navidad y se escuchan como caja pesada, muy pesada. Ahora vamos a ver un auto de policía, está medio menos, no. Es un auto a control remoto de policía. Acá dice, ven como dice Racing Car Radio Control Super Racing. Acá no sé qué carajo dice porque está en inglés. Acá dice Concord Toys. Acá se ve la parte delantera del auto. Me jode. Acá se ve el coso de Ferrari. Bueno, Lamborghini, dije Ferrari encima. Acá tiene que viene con luz para frenar, dice 4 channel control y ahí va. No sé qué carajo dice, pero bueno. Vamos a abrirlo. Tengo esta cosa. Esto, no encuentro otra cosa. Ahí sí está. Acá viene el control. Ven el control tan hermoso. Esperen. El control tan hermoso. Ahí ven. Acá dice LOL. Lo que hiciste. Puta mierda. El freno deportivo. Acá también. Bueno. Espero que les haya gustado este video. Y si les ha gustado, deje lo que se le... Bueno. Denle like, comenten, suscriben. Bueno, denle like, suscríbanse y comenten, y ahora les dejo unos planos de los coches.